haih jiex jiem. Jiem haih zipv corc zuqc longc douh sin. Sienx fim yaac oix zuqc seix mangc gaax, haaix laanh gorngv ninh maaih sienx fim. Yaac maiv ei jiem nzuih gorngv maiv ziangh doix Ziouv nyei waac, za'gengh maaih lamh longc, kungx sienx maiv ei dorngx daaih nyei, sic haic sin. Sienx fim, sienx fim hingh baamh gen, sienx fim oix zuqc bangc Ziouv Yesu. Sienx fim se sienx dingc Ging-Sou, sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei Ziouv. Tov Singx Lingh bun mbuo maaih sienx fim, tov Njoux Ziouv ganh tipv sienx fim, bun mbuo sienx wuonx Tin-Hungh, longc sienx fim zoux torngv-baaih, bangc sienx fim zoux gorngv, douz kaux Singx Lingh sienx wuonx Ziouv. Oix zuqc maaih sienx fim yiem Yesu Giduc, sienx ei Ging-Sou, ziangh ei Giduc. Haaix nyungc gauh jaaix jiex jiem, sienx fim gauh jaaix jiex jiem, sienx fim yiem Yesu, se gorngv mbuo nyei sienx fim wuonx, mbuo haih zoux horpc Ziouv, sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Yie se Ziouv ganh nyei, yie haih Ziouv nyei qiex, mbuox yie gorngv ninh gengh hnamv yie. Yie Ziouv oix bun yie nyei sienx fim camv faaux, aengx gauh nitv fatv yie nyei Ziouv. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux Ziouv zaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh nziaamv taux daaih weic yie. Tov fiou nzengc yie maah! Weic haih fu-sux Ziouv, tov bun meih nyei qaqv tengx yie, bun yie nyei lingh wuonh haih maiv lamh hnamv dorngc, yaac bungx hnyouv yietc zungv yiem Ziouv. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux Ziouv zaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh nziaamv taux daaih weic yie. Haaix zanc yie gueic jiex daux gaux caux meih Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Weic zuqc meih se hnangv yie nyei kuv gorx-youz, zanc-zanc caux jienv yie gorngv waac. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux Ziouv zaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh nziaamv taux daaih weic yie. Mbuo nyei maengc buangh camv nyungc sic, sienx fim. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu. Mbuo maaih ziex nyungc guaax hnyouv, ziex nyungc horngh. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Mbuo zuqc nzauh nyei ziangh hoc maiv haih zorqv. Mv baac zien orn-lorqc kungx yiem Ziouv daaih. Mbuo maaih Ziouv tengx bun buangh nyei gauh hei. Kungx Yesu haih tengx jaiv nzauh. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu. Kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc, mbuo dauh Njoux Ziouv. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc zuiz mborqv linh mbuo. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc mienh dingc borqv mbuo. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Buangh jiex caux lungh ndiev maaih ziex nyungc yuoqc. Hnoi-hnoi zuqc mienh zuqc mienh nduov jienv mbuo. Mbuo bangc kaux Yesu yiem ziepc nzaangc jaax, kungx Ziouv bun mbuo haih hingh jiex. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc, mbuo dauh Njoux Ziouv. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Baamh mienh caux baamh gen nduov mbuo buangh Ziouv, mbuo oix zuqc sienx wuonv Yesu. Baamh gen haih bun camv baac nyei njien-youh, kungx Yesu haih bun baengh orn. Mbuo nyei hnamv haih ndortv leiz goux Tin-Hungh, oix zuqc zunc dingc hnyouv sienx Ziouv taux daauh, zuov taux mbuo duqv buatc Ziouv mienh doix-mienh. Oix zuqc sienx dingc Ziouv Yesu. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc, mbuo dauh Njoux Ziouv. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc, mbuo dauh Njoux Ziouv. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu. Zinh ndaangc yie oix duqv en, ih zanc duqv Tin-Hungh. Zinh ndaangc kaux ganh nyei hnyouv, ih zanc kaux Ging-Sou. Zinh ndaangc qiemx zuqc nyungc-nyungc, ih zanc qiemx Tin-Hungh. Zinh ndaangc kungx oix baengh longx, ih zanc maiv Tin-Hungh. Ih zanc yie oix baaux nzung ceng Ziouv, Ziouv Zaangc Diex. Nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh ceix bun. Zinh ndaangc yie daaux za'eix, ih zanc yie daux gaux. Zinh ndaangc yie hnyouv wangc nzauh, ih zanc Ziouv gunv yie. Zinh ndaangc ziux ganh nyei hnyouv, ih zanc gan Tin-Hungh. Zinh ndaangc kungx oix tov hnaangx, ih zanc oix dorh ziex. Ih Ih zanc yie oix baaux nzung ceng njoux Ziouv Zaangc Diex. Nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh ceix bun. Zinh ndaangc kungx kaux kuv sic, ih zanc kaux Tin-Hungh. Zinh ndaangc yie kungx longc Ziouv, ih zanc Ziouv longc yie. Zinh ndaangc qiemx zuqc hatc maaz, ih zanc maiv Giduc. Zinh ndaangc zoux weic yie ganh, ih zanc weic Tin-Hungh. Ih zanc yie oix baaux nzung ceng njoux Ziouv Zaangc Diex. Nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh ceix bun. Zinh ndaangc kungx hnyouv hnamv taux, ih zanc gengh duqv njoux. Zinh ndaangc sienx fim mauv haic, ih zanc duqv henv faaux. Zinh ndaangc kungx zuov jienv daaih, ih zanc maiv ziangh maengc. Ih zanc yie gengh duqv njoux sienx wuonx Ziouv Yesu. Ih zanc yie oix baaux nzung ceng njoux Ziouv Zaangc Diex. Nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh ceix bun. Ih hnoi yie hoz dauh oc, gorngv taux gorngv siang-yungz jiex daaih. Se gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih oc, sienx Yesu mienh naaic benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh naaic mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Gengh maaih yietc liuz nyei hnamv oc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'nyeic yiemc mingh taux 12 yiemc. Duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh gengh maaih lamh hnamv. Yietc liuz nyei maaih lamh hnamv, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'nyeic yiemc mingh taux 12 yiemc. Yie doqc mbuo mangc jienv Ging-Sou oc. Se gorngv mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo yiem m'zing laic deix mbuo mangc jienv janx-nzaangc yie guaaic duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo yiem m'zing laic deix koi mbuo nyei jaa-sic duqv, koi mbuo nyei Ging-Sou duqv oc, mbuo longc jaa-sic duqv, longc Ging-Sou duqv nyei. Yietc zungv daaih maaih Ging-Sou nyei waac nyei. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang, da'yietv zaang da'nyeic yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'nyeic yiemc, Zaangc Diex Tin-Hungh ei ninh nyei za'eix jaa-ndaangc ginv meih mbuo daaih. Ninh nyei Singx Lingh bun meih mbuo zoux cing-nzengc mienh, weic bun meih mbuo muangx Yesu Giduc yaac duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc meih mbuo. Tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn camv-camv nyei bun meih mbuo. Mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv nyei dorngx. Zeiz nyei oc, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo gengh maaih yietc liuz nyei hnamv dorngx. Hnangv naaic, mbuo ziouc haih siouc, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc. Weic meih mbuo sienx, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv, zuov taux setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix, siouc camv-nyungc kouv naanc, nzauh caamx baav. Naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Da'betv yiemc, maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo yaac hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc, zungv maiv maaih waac gorngv, weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Naaiv se weic meih mbuo nyei sienx fim. Douc waac mienh gorngv taux Tin-Hungh oix bun meih mbuo nyei en, ninh mbuo longx-longx nyei zaah mangc yaac zimh lorz naaiv njoux en. Naaiv deix mienh maaih Giduc nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo gu'nyuoz jaa-ndaangc gorngv Giduc oix siouc kouv, mv baac nqa'haav oix duqv nyei njang-laangc. Ninh mbuo qaqv zaah mangc naaiv deix sic taux haaix zanc cuotv yaac oix hnangv haaix nor cuotv. Tin-Hungh bun naaiv deix douc waac mienh hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei gong se maiv zeiz tengx ninh mbuo ganh, se weic tengx meih mbuo. Ninh mbuo douc waac gorngv nyei se meih mbuo ih zanc haiz mienh zunh kuv fienx mbuox meih mbuo. Naaiv deix kuv fienx nyei mienh yaac kaux yiem tin-dorngh paaiv daaih nyei Singx Lingh zunh. Liemh fin-mienh yaac oix hiuv naaiv deix sic. Mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac liuz, mbuo juangc jienv daux gaux. Aav dangh mbuo mangc muonc deix orqc, ninh hnangv naaiv gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh. Yiem naaiv baamh gen doix-doic gitv-gitv yiem norm-norm lungh ndiev deic-bung, zoqc deix camv deix sienx Ziouv nyei mienh maaih ziangh hoc ninh mbuo zuqc seix, buangh kouv naanc, mv baac ninh mbuo buangh caamx baav nyei. Hnangv Bide orn sienx Yesu nyei mienh, weic ninh mbuo duqv siang-yungz jiex daaih. Ninh mbuo za'gengh maaih yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc ninh mbuo maaih lamh hnamv se yiem Yesu Giduc. Ninh mbuo maaih baengh orn yiem kuonx naanc nyei mbu'ndongx, maaih baengh orn yiem ninh mbuo buangh zuqc sic. Mouz laanh mienh buangh zuqc ziex nyungc sic ih hnoi. Mv baac yie mbuo haih maaih baengh orn weic zuqc yie mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv yie mbuo, dongh yie mbuo yiem sic mbu'ndongx nyei ziangh hoc. Yaac fih hnangv nyei hnangv Ziouv gorngv nor, yie mbuo haih siouc, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh bun sienx Ziouv nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh. Zaangc Diex, yie mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yietc nyungc naaiv, yie mbuo nyei njoux en, dongh yie mbuo maaih nyei, Zaangc Diex, gengh maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc. Laengz zingh Singx Diex ginv yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz. Laengz zingh Singx Dorn zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Laengz zingh Singx Lingh zanc-zanc yiem yie mbuo nyei hnyouv fioux yie mbuo, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih fingv jiez daaih, haih nyie daaih. Zanc-zanc caux yie mbuo yiem, Zaangc Diex, laengz zingh meih yiem yie mbuo yiemh hlen nyei mienh. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih orn-lorqc, maiv gunv ih zanc yie mbuo zuqc seix, zuqc siouc camv-nyungc kouv naanc, nzauh caamx baav nyei sic, mouz laanh mienh maaih, zoqc deix camv deix. Bun mv deix sic sinx yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo nyei sienx fim gauh zien, gauh wuonv, gauh haih hnamv Ziouv camv faaux, hnangv zien jiem yaac zuqc sinx, bun yie mbuo mv zuqc nduov hnangv maaih mienh zuqc nduov taux jaa-jiem. Mv baac bun yie mbuo nyei sienx fim gengh zien, jaa sinx jaa zien wuov nyungc oc. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo baamh mienh oc, hnangv yie gorngv nor, camv deix zoqc deix. Yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, mbuo caamx baav yiem naaiv baamh gen. Mbuo baamh mienh aah, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv caamx baav hnangv. Yietc liuz yiem nyei dorngx naaic tin-dorngh fai deic nyuoqc, i norm dorngx. Mbuo hnangv haaix nor zoux fai gorngv mbuo hnangv haaix nor zipv fai hnangv haaix nor sienx Yesu naaic, bun mbuo yiem nyei dorngx. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, sienx Yesu nyei waac, Yesu gorngv ninh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. Sienx Yesu mienh mbuo yiem tin-dorngh. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo buatc taux oc, mv duqv yiem tin-dorngh. Naaiv naaic mbuo buatc taux hnangv nor, yiem mbuo hnangv haaix nor caux Yesu Giduc maaih jiu tong, hnangv nor sienx ninh. Se gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, duqv siang-yungz jiex daaih, fai gorngv mbuo sienx Yesu, fai gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu, gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv jienv mengh nyei. Yesu mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, fai gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, weic mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, weic mbuo sienx Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih, mbuo ziouc haih duqv zipv oc, mv haih huv, mv haih mietc, mv haih waaic nyei buonc. Haaix nyungc dongh naaic? Naaiv se njoux en nor oc. Njoux en nduqc nyungc hnangv hnangv nor. Tin-Hungh nyei en biux mengh ninh ganh. Tin-Hungh nyei en naaic biux mengh taux ninh zoux nyei sic. Nyungc-nyungc Tin-Hungh caux Tin-Hungh zoux nyei naaic biux mengh taux ninh nyei njang-laangc, biux mengh taux ninh nyei en bun taux mbuo, biux mengh taux ninh nyei hnamv bun taux mbuo. Mv gunv gorngv ih zanc zoqc deix camv deix oc, mbuo zuqc seix zuqc siouc kouv naanc, zuqc nzauh caamx baav, naaiv mv zeiz za'bouc oc. Mbuo nzauh naaic mv zeiz yietc liuz caamx baav yiem naaiv baamh gen hnangv, yiem tin-dorngh mv zuqc. Yiem tin-dorngh mbuo mv zuqc siouc kouv naanc, mbuo mv zuqc seix mi'aqv. Cingx daaih gorngv yiem naaiv caamx baav nyei. Mv deix sic se sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim gauh zien, bun mbuo gauh haih hnamv Ziouv, gauh haih hiuv duqv Ziouv. Se gorngv yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo kungx duqv longx hnangv. Mienh jaa duqv longx nor, jaa la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Weic naaiv mbuo mangc taux Ging-Sou oc, mbuo yietc yiemc yietc yiemc mangc taux siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo gengh maaih lamh hnamv naaic hnangv haaix nor. Yiem wuov Da'yietv Bide Sou 1 zaang oc, mbuo buatc taux 2 yiemc taux 12 yiemc, yietc yiemc yietc yiemc mbuo mangc jienv mingh. Yiem Da'yietv Bide Sou 1 zaang 2 yiemc taux 3 yiemc, Bide ninh mengh nyei porv mengh taux Yesu mienh hnangv haaix nor duqv siang-yungz jiex daaih. Mbuo hnangv haaix nor duqv siang-yungz jiex daaih? Mbuo buatc taux Ni^go^nde^matv naaic gaax Yesu, ninh hnangv haaix nor siang-yungz jiex daaih. Yesu gorngv mbuox ninh zuqc siang-yungz jiex daaih naaic hnangv haaix nor. Yiem Yo^han Sou 3 zaang, yiem Da'yietv Bide Sou 1 zaang 2 yiemc gorngv, Zaangc Diex Tin-Hungh ei ninh nyei za'eix jaa-ndaangc ginv mbuo daaih. Ninh nyei Singx Lingh bun mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh, weic bun mbuo muangx Yesu Giduc, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo. Tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn camv-camv nyei bun mbuo. Mv yiemc Ging-Sou porv mengh taux hnangv haaix nor siang-yungz daaih. Sienx Yesu mienh hnangv haaix nor sienx, sienx liuz Yesu mienh hnangv haaix nor. Sienx Yesu mienh naaic se Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Zuiz-mienh mv haih ginv Tin-Hungh. Cuotv liuz Zaangc Diex ganh ken zuiz-mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh. Maaih mienh camv nor gorngv, yie mbuo mingh sienx Yesu zien mv sic, mv zeiz hnangv nor oc. Yesu ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Ging-Sou ninh gorngv, cuotv liuz Zaangc Diex koi zuiz-mienh nyei hnyouv, maiv maaih zuiz-mienh haih daaih sienx kaux Tin-Hungh. Yesu ganh gorngv oc, naaiv Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 4 zaang, Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 6 zaang 44 yiemc, maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz yie cuotv liuz Zaangc Diex, dongh paaiv yie daaih wuov dauh, yuoqc ninh mbuo daaih. Haaix dauh daaih lorz yie taux nqa'haav laai wuov hnoi, yie ziouc bun ninh nangh daaih. Daic liuz aengx duqv nangh daaih. Sienx kaux Yesu mienh daic liuz aengx duqv nangh daaih. Ging-Sou buangv nzengc hnangv nor. Ziex yiemc Ging-Sou, mv yiemc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Sienx Yesu mienh aeqv, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, Zaangc Diex Tin-Hungh ei ninh za'eix jaa-ndaangc ginv mbuo. Hnangv Yesu ganh gorngv mbuox, mbuo buatc taux Ni^go^nde^matv naaic ninh gorngv oix zuqc siang-yungz jiez daaih. Mv dauh mienh naaiv ninh benx yietc dauh zoux kauv hoqc Ging-Sou nyei mienh, loz-ngaengc waac, Faa^laa^si mienh, mv baac ninh mv bieqc hnyouv gorngv hnangv nor siang-yungz, gox nzengc hnangv nor siang-yungz. Siang-yungz naaic mv zeiz gorngv yiem maa daaih, siang-yungz naaic yiem Singx Lingh zoux nyei gong nor, Yesu gorngv. Hnangv naaic mbuo buatc taux oc, Tin-Hungh ninh ginv mbuo mv zeiz weic mbuo zoux nyei sic, mv zeiz gorngv weic mbuo zic duqv, mv baac weic ninh nyei en. Jaa-ndaangc ginv mbuo, ndaangc mbuo haih sienx Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx ninh naamh nyouz naaic, weic zuqc Tin-Hungh nyei en. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc, Lomaa Sou 11 zaang 33 taux 36 yiemc. Tin-Hungh weic ninh nyei en, weic ninh nyei hnamv korv-lienh mbuo, ninh ginv mbuo daaih benx ninh naamh nyouz. Jiez gorn mbuo sienx kaux Tin-Hungh benx siang-yungz jiex daaih mienh naaic, duqv Tin-Hungh ginv daaih oc. Njoux en se Zaangc Diex ginv mbuo. Naaiv mbuo muangx longx ninh nyei eix leiz oc. Zaangc Diex njoux en naaic, mbuo duqv sienx kaux Tin-Hungh naaic, Zaangc Diex ginv mbuo. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, da'nyeic nyungc. Liuz da'faam oc, Singx Lingh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Liuz Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv ei yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Zaangc Diex ginv mbuo daaih, ninh nyei Singx Lingh bun mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh, muangx Yesu Giduc. Mbuo buatc taux nyei nziaamv oc, nzaaux nzengc mbuo daaih. Hnangv naaic oc, zorqv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ziouc duqv baengh orn oc. Mbuo ziouc duqv Tin-Hungh ceix nyei en bun mbuo. Mbuo ziouc duqv baengh orn camv-camv nyei yiem mbuo nyei maengc. Baengh orn naaic weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Zorqv mbuo mv caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaic, mbuo mv haih maaih baengh orn. Yiem naaiv baamh gen naaic, zorqv mbuo mv caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaic, mv haih maaih baengh orn. Zien baengh orn naaic maaih sic nyei, mv baac maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc naaic, zien baengh orn hnangv nor. Njoux en oc, hnangv yie gorngv nor, njoux en se Zaangc Diex ginv mbuo. Yesu daic weic mbuo yiem ziepc nzaangc jaax, Singx Lingh fioux mbuo. Mbuo buatc taux Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei njoux en, yiem mbuo duqv njoux nyei ziangh hoc. Zaangc Diex njoux mbuo dongh mbuo ginv, ninh ginv mbuo wuov zanc. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh njoux mbuo naaic buo kang hnangv nor. Dongh Tin-Hungh ginv mbuo wuov zanc ninh njoux mbuo mi'aqv. Yesu njoux mbuo dongh ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax wuov zanc, Tin-Hungh hnamv gorngv lungh ndiev mienh, ninh cingx zorqv ninh Dorn ceix bun mbuo. Mv daan hnangv, Singx Lingh ninh njoux mbuo dongh mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Mbuo buatc taux duqv njoux nyei ziangh hoc, njoux en nyei ziangh hoc naaic benx domh mbuoqc horngh nyei sic. Maaih mienh camv gorngv, se gorngv yie mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic ih zanc nor, yie mbuo sienx aqv. Mbuo buatc mienh sienx Yesu ziangh hoc naaic, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Buatc Zaangc Diex ginv ninh mbuo, buatc Yesu daic weic ninh mbuo, buatc Singx Lingh njiec daaih yiem ninh mbuo hnyouv zoux nyei gong. Hnangv naaiv bun mbuo mangc taux duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh gengh duqv Tin-Hungh ceix en, ceix baengh orn camv-camv nyei bun. Mbuo baamh mienh oc, mbuo baamh mienh naaic, hnangv yie gorngv nor, yietc nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo zoux nyei gong naaic mbuo haih zipv sienx kaux Yesu. Mbuo longc mbuo nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Tin-Hungh zoux nyei gong naaic, Zaangc Diex zoux nyei gong ginv mbuo, Yesu zoux nyei gong ninh daic weic mbuo, Singx Lingh zoux nyei gong oc, ninh fioux mbuo oc, ninh caux mbuo yiem. Mv baac mbuo zuiz-mienh zoux nyei gong naaic, mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Mbuo zuqc haiz kuv fienx liuz, mbuo zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Naaiv benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh hnangv nor. Ni^go^nde^matv oix zuqc haiz Yesu gorngv liuz waac ninh sienx. Mbuo buatc taux naaiv fih hnangv nyei oc. Mv daan gorngv Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei hnangv, weic ninh mbuo haiz kuv fienx liuz, ninh mbuo sienx kuv fienx. Yiem Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 12 yiemc, yiem Pen^te^kotv wuov hnoi oc, zoux nyungc zeiv, Bide douc kuv fienx. Mienh camv gorx haiz kuv fienx gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Yiem hnoi oc, maaih mienh camv nyei sienx kaux Yesu. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 37 yiemc taux 40 yiemc. Naaiv benx nyungc zeiv bun mbuo mangc taux oc. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mienh dorh mbuo gorngv liuz mv deix waac liuz ziangx mi'aqv loh. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc. Weic naaic ninh gorngv mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx duqv siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz nyei maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv siang-yungz jiex daaih hnangv nor, weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc daic mingh aengx nangh daaih. Liuz mbuo kaux ninh oc, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, ziouc duqv maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Kuv fienx se Yesu daic mingh aengx nangh daaih, bun mbuo kaux ninh fai sienx ninh nyei mienh duqv siang-yungz jiex daaih, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'ziepc zaang da'juov gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun meih nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Sienx Yesu mienh aah, mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv mbuo duqv njoux weic zuqc mbuo sienx Yesu. Meih sienx Yesu oc, zoux Ziouv naaic maaih leiz gorngv meih ziangh nyei maengc naaic meih mbuoqc Yesu, meih muangx Yesu, meih bun Yesu zoux Ziouv, maaih leiz gorngv ninh nyei waac gunv meih, Singx Lingh gunv jienv meih. Yo^han Sou da'faam zaang 16 gorngv, sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh hnamv gorngv lungh ndiev mienh oc, mv baac dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Kuv fienx naaic hnangv nor. Sienx Yesu nyei mienh duqv yietc liuz nyei maengc, duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv hnangv nor, yietc liuz maaih lamh hnamv, yietc liuz nyei maengc, m'daaih dongh wuov deix eix leiz. Sienx Yesu mienh duqv yietc liuz nyei maaih lamh hnamv dorngx, fai gorngv duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor nyei. Zoux haaix nyungc mbuo duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx? Weic zuqc mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh naaic yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz yiem nyei. Mv daan weic yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv Yesu Giduc daic liuz aengx nangh daaih, mbuo gengh yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo nyungc baav yie caux baav yie mbuo maengc, mbuo maaih lamh hnamv deix baav nyei, mv baac mv zeiz yietc liuz. Yiem naaiv baamh gen naaiv nyungc-nyungc meih duqv nyei meih maaih nyei oc, caux baav meih a'hneiv nyei, mv baac a'hneiv dangh liuz jiex mi'aqv. Mv baac nduqc nyungc mbuo nyei njoux en naaic bun mbuo yietc liuz maaih lamh hnamv, weic zuqc yietc liuz wuov dauh Tin-Hungh bun mbuo daaih. Yesu mienh mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, hiuv duqv dingc weic zuqc Yesu se ziangh jienv, kungx yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv haih bun yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic nyei. Cuotv liuz yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix nyungc bun mbuo haih maaih yietc liuz nyei maaih lamh hnamv. Nyungc-nyungc jiex nzengc. Mbuo jangx duqv sai, mbuo duqv da'yietv jiex norm cie mbuo a'hneiv gorqv, mv baac norm cie ih zanc zungv waaic mi'aqv, yiem cie waaic nyei dorngx fai yiem hieqv nyei dorngx mi'aqv. Mbuo duqv ziex nyungc mbuo laaic duqv mbuo maaih lamh hnamv nyei, maaih lamh kaux dorngx nyei oc, caamx baav jiex liuz aqv. Kungx nduqc dauh yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv bun mbuo yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx, weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo, ninh bun mbuo dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv mbuo zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, ninh za'gengh korv-lienh, mv zeiz korv-lienh, za'gengh korv-lienh. Janx nyei waac naaiv gorngv za'gengh korv-lienh aqv. Tin-Hungh korv-lienh gorx mbuo, ninh bun mbuo dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei. Zuiz-mienh naaic mv zic duqv duqv oc. Zuiz-mienh naaic zic duqv ndortv deic nyuoqc. Zuiz-mienh naaic zic duqv ndortv deic nyuoqc. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo mv zic duqv duqv nyei, bun mbuo duqv njoux en, bun mbuo duqv sienx kaux Tin-Hungh, bun mbuo duqv njoux, duqv siang-yungz jiex daaih, duqv caux Yesu yiem tin-dorngh hnangv Yo^han Sou da'faam zaang da'yietv yiemc taux 21 yiemc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mv nyungc korv-lienh naaiv oc, mbuo buatc taux nyei gorngv dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei. Ninh nyei en bun mbuo, mbuo mv zic duqv duqv nyei, mv baac mbuo duqv. Mbuo horpc zuqc duqv deic nyuoqc, mv baac mbuo mv duqv deic nyuoqc weic ninh korv-lienh mbuo. Mv baac mbuo duqv tin-dorngh dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei weic zuqc ninh nyei en bun taux mbuo. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'feix yiemc ninh gorngv hnangv naaic, hnangv naaic mbuo ziouc haih siouc, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh oc weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc. Bide gorngv oc, ninh gorngv nyei naaic, mbuo haih duqv siouc, mbuo haih duqv zipv, mbuo haih duqv liouh jienv tin-dorngh, dongh mv haih mietc, mv haih huv, mv haih zitc nyei buonc haaix nyungc. Corc mbuo doqc Lomaa Sou da'betv zaang 17 yiemc taux 18 yiemc, E^fe^so Sou da'yietv zaang da'juov yiemc taux 12 yiemc, Yo^han Sou 17 zaang 22 taux 24, mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei oc? Njoux en, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Mbuo nyei njoux en, Tin-Hungh siou jienv tin-dorngh bun sienx Yesu nyei mienh, dongh mv haih mietc, mv haih huv, mv haih zitc naaic, se njoux en. Mbuo duqv njoux oc, siou jienv naaic weic mbuo. Baamh gen nyei nyungc-nyungc haih mietc, haih huv, haih zitc. Mbuo haih siou ziex nyungc jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh weic Tin-Hungh. Haaix nyungc mbuo zoux weic ganh haih mietc, haih zitc, haih huv, nduqc nyungc mv haih naaic, nduqc nyungc mv haih naaic, weic Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, weic meih mbuo sienx, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv, zuov taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih. Njoux en ninh liouh jienv. Mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv mingh taux da'juov gorngv mengh nyei, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv. Mbuo nyei njoux en dunh yunh yiem Yesu aengx daaih nyei hnoi. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo aqc duqv bun mbuo. Mv baac dongh Yesu daaih nyei hnoi mbuo buatc taux njoux en sung, njoux en ziangx. Mbuo nyei njoux en dunh yunh yiem Yesu aengx daaih nyei hnoi, dongh mbuo duqv caux Yesu yietc liuz yiem tin-dorngh nyei hnoi. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc, Tidatc Sou da'nyeic zaang 13 yiemc gorngv jienv mengh nyei. Ih zanc mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo zuov jienv Yesu daaih dorh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc naaic, ih zanc nyei ziangh hoc naaic, Ziouv ninh beu jienv mbuo nyei, bun mbuo haih mingh duqv taux dorngx. Naaiv maaih eix leiz hnangv nor. Weic naaiv ih zanc mbuo haih buangh ziex nyungc sic. Mbuo haih maaih ziex nyungc daaih guaax mbuo nyei hnyouv, ziex nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv. Mbuo haih maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, weic ih hnoi mbuo haih siouc kouv, njang hnoi mbuo haih duqv orn-lorqc. Weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv ih hnoi meih nzuonx seix, njang hnoi meih haih duqv njien-youh yietc seix. Ih seix haih kouv deix, dieh seix haih duqv njien-youh. Sienx Yesu mienh hnangv nor, se gorngv mbuo duqv siang-yungz jiez daaih, ih hnoi meih haih kouv, njang hnoi meih haih duqv njien-youh. Ih yiem naaiv baamh gen meih zuqc kouv, yiem tin-dorngh meih duqv njien-youh. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ih seix orqc, meih haih duqv njien-youh. Mv baac dieh seix meih zuqc kouv. Ih hnoi meih haih duqv njien-youh, njang hnoi meih haih zuqc kouv. Naaiv mbuo buatc taux orqc, hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor ginv. Ei da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'ziepc yiemc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, siang-yungz daaih mienh, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Se gorngv mbuo mangc da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Maiv gunv ih zanc zuqc seix, zuqc siouc camv nyungc kouv naanc, nzauh caamx baav. Naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien sienx, sienx fim gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun mbuo duqv njang-laangc. Dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc, mv zeiz ih zanc. Ging-Sou gorngv camv nyei, mv baac mbuo mv hiuv nzengc taux tin-dorngh. Tin-Hungh siou nyei weic mbuo yiem tin-dorngh nor, mv baac yietc nyungc mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo nyei njoux en. Mbuo hiuv duqv ih zanc orqc, mbuo zuqc seix nyei, zuqc sinx nyei, zuqc kouv nyei orqc, se weic sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo siouc kouv caamx baav nyei njaaux mbuo taux yietc liuz nyei. Maaih mienh siouc kouv weic zuiz orqc, yiem naaiv seix zaangc hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 67 yiemc. Maaih mienh siouc kouv weic zuqc ninh mbuo zuqc sinx ninh mbuo sienx fim. Tin-Hungh longc ninh mbuo siouc kouv naanc nyei sic pai guangc hnyouv hanc nyei zienh. Maaih mienh maaih ziex nyungc hanc yiem ninh mbuo hnyouv oc, liuz ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, kuonx naanc, seix nyei jauv, liuz bun ninh mbuo haih pai guangc ninh mbuo hnyouv hanc nyei zienh, ziex nyungc nyei zienh. Maaih deix mienh haih hnangv nor nyei. Maaih deix mienh buangh zuqc kouv naanc oc, haih tengx ninh mbuo simv oc, yaac haih tengx ninh mbuo guangc zuiz. Bide ninh gorngv, se gorngv haaix dauh ninh mbuo dingh oc, buangh zuqc sic dongh ninh dingh mingh mv haih zoux zuiz, hnangv nyei youz nor, buangh zuqc sic liemh zeih mbai mingh mv haih dongz oc, dingh mv haih zoux zuiz yiem ninh buoz-zaux, hnamv haih zoux nyei lorqc, mv baac buoz-zaux mv haih zoux mi'aqv. Kouv naanc haih tengx mbuo simv, yaac haih tengx mbuo guangc zoux zuiz nyei jauv. Kouv naanc oc, yaac haih bun cing mbuo zien-zien nyei maaih sienx fim. Zuqc seix zuqc siouc kouv naanc nzauh nyei jauv naaic mv zeiz hungh hec oc. Yesu mienh ziex nyungc, mbuo maaih ziex nyungc zuqc seix, haih buangh ziex nyungc kouv naanc. Mv gunv caamx baav hnangv, mv baac Ging-Sou ninh gorngv caamx baav hnangv, mv baac jienv se oc, mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc zaah mangc gaax Tin-Hungh longc mv deix dongh mbuo buangh nyei naaic njaaux haaix nyungc mbuo, mbuo zuqc hnangv nor naaic nyei. Yie buangh zuqc mv deix sic, Tin-Hungh hnangv nor njaaux yie, yie zuqc hoqc taux haaix nyungc. Mbuo hnangv haaix nor bun Ziouv mbuox, bun nyei mbuox duqv njang-laangc yiem mbuo buangh deix sic naaic. Mbuo buangh mv deix sic naaiv, Ziouv nyei mbuox hnangv nor duqv njang-laangc, bun mienh hnangv nor ceng Tin-Hungh, hnangv nor taaih Tin-Hungh. Mbuo zuqc hnangv nor hnamv taux naaic. Mv daan naaiv hnangv, mbuo buatc taux Bide oc, ninh dorh douz naaiv, ninh gorngv jienv yietc kang, ninh gorngv, mbuo hnangv haaix nor zoux, hnangv nor ziangh yiem mbuo buangh zuqc mv deix sic jienv nyei, mv baac ninh, mbuo buatc cing nyei oc, mbuo zuqc mangc dingc Yesu, mv zeiz mangc sic. Bide ninh longc douz sinx oc beiv taux, douz sinx se bun, mv zeiz zien jiem nyei ga'naaiv oc hnangv. Yie mv daav jiem nyei mienh, mv baac yie hoqc taux naaic hnangv. Zien jiem naaic mbuo buatc jiem naaic ninh mbuo dorh, ninh mbuo mingh wetv oc, jiem naetv jienv la'bieiv ziex nyungc nyei. Liuz ninh mbuo dorh douz buonv deix ga'naaiv oc, zoux deix la'bieiv zoux muonc nzengc daaih liuz, dorh douz mingh buonv deix ga'naaiv daaih liuz, bun jiem daaih ninh haih yiem jienv. Liuz wuov zanc benx jiem daaih liuz, ninh mbuo dorh daaih daav ga'naaiv, ninh mbuo jaa buov jaa buov nor, jaa sinx jaa sinx daaih, liuz jaa cing jiem. Buov liuz ninh dorh daaih daav daaih oc, mv gunv gorngv zoux limc fai ni, zoux buoz fai ni dangh naaiv, bun baamh mienh longc daaih zorng nzueic. Mv baac mbuo buatc Bide ninh dorh douz daaih, Yesu yaac longc douz sinx mbuo nyei maengc. Hnangv ih jaax lungh ndiev maaih zien jiem, maaih jaav nyei jiem oix zuqc sinx. Mbuo buatc taux Yesu longc ziex nyungc nyei. Hnangv yie gorngv, ninh mbuo wetv daaih, yiem ndau wetv daaih liuz sinx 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 jienv daaih liuz, sinx daaih liuz zoux zien cuotv daaih benx, mv gunv gorngv ninh mbuo zoux cuotv haaix nyungc jiem daaih baac oc. Mv gunv hnangv nor, mv baac ih jaax hnoi maaih jaav nyei ninh mbuo zoux ziangx nyei ga'naaiv. Yiem maaih jaav nyei daaih liuz wuov zanc hnoi naaic, se gorngv meih mv zaah mangc, meih mv seix mangc, ninh nor mbuo mv hiuv duqv nor meih duqv jaax ga'naaiv, meih laaic duqv meih duqv zien mv baac benx jaav nyei ga'naaiv mi'aqv. Mbuo nyei sienx fim yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo mv zuqc seix, mv zuqc sinx, mv zuqc siouc kouv, mbuo fungc haih hiuv duqv zien? Maaih mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv zien oc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx fim gengh zien. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sienx fim zien naaic dongh mbuo buangh zuqc seix nyei jauv, buangh zuqc siouc kouv nyei jauv, caamx baav nyei sic naaic, mangc gaax mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh fai jaa bangc kaux Tin-Hungh, jaa bungx hnyouv Tin-Hungh fai mbuo jaa sienx, mbuo buangh zuqc sic naaic mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh fai mbuo leih go Tin-Hungh, bun cing gorngv mbuo nyei haaix nyungc sienx fim aqv. Hnangv naaiv se gorngv yie maaih dauh janx-doic nor, ninh gorngv ninh buangh zuqc yietc nzunc hnangv, ninh gox nyei, dauh lov gox nzengc aqv. Liuz yie buangh zuqc ninh yiem cingx daaih ciangv, ninh gorngv mbuox yie, o, ninh maaiz zuqc jaa-jiem, zuqc janx nduov ninh. Ninh auv gorngv mbuox ninh, duqv gorngv aqv. Meih buatc ninh meih hnangv naaiv gorngv naaic mbuox ninh aqv. Ninh auv hnangv naaiv gorngv mbuox ninh, mv duqv gorngv taux naaic. Maaih mienh zuqc jaav liuz ninh nyaiv oc. Ninh zuqc jaav nduov liuz ninh nyaiv weic zuqc ninh gorngv ninh hnamv jienv gorngv naaic zanc nyei oc. Zorqv meih maaiz, ninh gorngv ninh yietc gau ninh maaiz jiem-laanh fai ziex nyungc naaic, duqv maaih mengh hoc nyei nyungc nor, zien nyei, ninh mbuo seix mangc, ninh mbuo maaiz, ninh mbuo seix mangc, maaic cuotv ninh mbuo seix mangc naaic duqv zien. Mv baac naaiv ninh gorngv laaic duqv leic maaiz naaic, maaiz daaih duqv leic naaic, maaih taux mienh maaiz jaav ga'nyiec naaic zien nyei, mv baac gu'nyuoz jaa-jiem mv zeiz jiem oc. Ninh auv gorngv mv duqv gorngv, meih hnangv naaiv gorngv naaic weic zuqc haaix nyungc, meih maaiz dorngc naaic meih nyaiv nyei oc, mv baac meih daaih ndortv nyaanh mi'aqv nyei hnangv nor. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic se hnangv nor, ih jaax hnoi naaic, mbuo haaix nyungc baac ninh mbuo maaih jaa-sic, ninh mbuo mangc gu'nyuoz jiem zien mv zien. Weic zuqc hnangv yiem Zong-Guoqv fai ziex nyungc naaic, ninh mbuo zorqv zien jiem daaih an jienv ga'nyiec, mv baac gu'nyuoz naaic ninh longc jaa ga'naaiv hnangv jiem nor, nziang fih hnangv, mangc fih hnangv, hiev fih hnangv, mv baac gu'nyuoz naaic mv zien. Liuz nor ninh mbuo zuqc longc douz sinx oc, ninh mbuo zuqc longc douz sinx se daaih hiuv duqv zien. Hnangv Yopv nor, sic sienx liuz ninh, ninh se hiuv duqv ninh sienx fim se zien. Yopv 23 zaang da'10 yiemc, ninh buangh zuqc ziex nyungc sic kouv naanc liuz, zuqc mienv hoic, zuqc mienh ging-borqc, zuqc ninh doic gorngv hoic liuz, mv baac ninh corc sienx wuonv Tin-Hungh, zuqc sinx liuz aqv oc, sin huv nzengc, fu'jueiv daic nzengc, auv gorngv doqc ninh, nyungc-nyungc cuotv liuz sin liuz oc. Mv baac Ging-Sou gorngv ninh corc sienx wuonv Tin-Hungh. Sinx ninh oc hnangv nor, liuz se daaih hiuv duqv ninh sienx fim zien. Yiem naaiv seix zaangc yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo mv zuqc sinx, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv mbuo sienx fim zien. Se gorngv mbuo zuqc sinx nyei ziangh hoc, mbuo zungv a'hneiv gorx, Ziouv aac, longc douz hiaangx deix sinx. Weic zuqc douz mv hiaangx naaic sinx mv haih longx. Douz hiaangx gorx sinx liuz, se gorngv mbuo mangc nor mienh ih jaax hnoi ninh mbuo longc douz hnangv naaiv sinx jiem nor, mbuo mangc wuov YouTube naaic buangv nzengc oc, ninh mbuo hnangv naaiv sinx. Yiem naaiv Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'betv yiemc taux da'juov gorngv, maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh. Mbuo zuqc sinx nyei mienh oc, mbuo mv gaengh duqv buatc jiex ninh, meih mbuo yaac hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc aqv. Zungv maiv maaih waac gorngv, weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Naaiv se weic meih mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei sienx fim yiem Yesu oc, bun mbuo lingh wuonh duqv njoux. Bide mbuox sienx Yesu nyei mienh, zoqc zoqc biei nyungc dongh ninh mbuo zuqc seix, zuqc siouc kouv, zuqc sinx, caamx baav nyei ziangh hoc. Kouv naanc se caamx baav hnangv, weic zuqc yietc liuz yiem tin-dorngh duqv njien-youh. Ninh se gorngv caamx baav oc. Yiem naaiv baamh gen maaih deix mienh cuotv seix daaih yietc seix mienh naaiv baamh gen zuqc kouv oc, mv baac caamx baav yiem naaiv baamh gen hnangv. Yiem tin-dorngh mv zuqc hnangv nor. Sorng mbuo doqc Laauc Yaangh Sou 21 zaang mbuo buatc taux nqaengc gorx, yiem tin-dorngh mv zuqc mun, mv zuqc mv deix kouv naanc, mv zuqc mv deix hoic, mv zuqc mv deix ngorc. Kouv naanc se caamx baav weic yiem tin-dorngh naaic mv zuqc kouv aqv. Hnangv naaic ninh gorngv taux biei nyungc oc. Corc mbuo mangc mv deix i yiemc Ging-Sou nor biei nyungc ninh gorngv taux da'yietv nyungc oc, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc seix, zuqc sinx, zuqc siouc kouv naaic, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Seix joux waac yie zuqc porv mengh oc, weic zuqc seix joux waac naaic, mienv seix mbuo nor, seix mbuo, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh seix mbuo nor hnangv Janx nyei waac สอบ nor, hnangv test nor oc. Ninh seix mbuo naaic sinx mbuo nyei sienx fim, mangc gaax mbuo nyei sienx fim hnangv nor, mangc gaax mbuo nyei sienx fim ndongc haaix wuonv. Tin-Hungh seix naaic dongh nyungc seix, ninh mv zeiz seix hnangv mienv nor seix. Mienv seix ganh nyungc, Tin-Hungh seix ganh nyungc. Tin-Hungh seix naaic oix bun mbuo nyei sienx fim gauh wuonv. Mienv seix naaic oix bun mbuo leih go Tin-Hungh. Biei nyungc mbuo zuqc zoux. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh zuqc zoux naaic, da'yietv nyungc mbuo mangc mv deix i yiemc Ging-Sou ninh gorngv, da'yietv nyungc mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Mbuo zuqc hnamv Yesu oc. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, maiv gunv meih mbuo maiv buatc jiex Yesu, mv baac meih mbuo hnamv ninh. Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo zuqc sinx, zuqc seix, zuqc siouc kouv, zuqc kouv naanc, da'yietv jiex nyungc mbuo zoux naaic, mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Yesu benx mbiuv gorngv taux gorngv ninh mbuo zoux Yesu sai-gorx. Yesu gorngv, mbuo hnamv yie, mbuo ei jienv yie lingc zoux. Weic ninh mbuo duqv siang-yungz jiez daaih, weic Tin-Hungh hnamv ninh mbuo ndaangc, liuz ninh mbuo hnamv Yesu nzuonx. Hnangv yie gorngv lorqc, Saadaan oix longc mbuo zuqc seix nyei, zuqc siouc kouv nyei, zuqc hoic nyei, bun mbuo leih go Tin-Hungh, bun mbuo guaix Tin-Hungh. Mv baac Yesu oix longc mbuo zuqc seix nyei, zuqc sinx nyei, siouc kouv nyei, bun mbuo gauh sienx wuonv, sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim gauh zien hnangv jiem nor. Mienv longc douz buov mbuo nor oix mbuo hoic mbuo hnangv deic nyuoqc nor. Mv baac Tin-Hungh longc douz buov mbuo nor oix sinx mbuo hnangv jiem nor, eix leiz naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, sienx Yesu mienh oc, se gorngv mbuo zuqc sinx, zuqc seix, zuqc siouc kouv nor, da'yietv nyungc mbuo hnamv Yesu, da'nyeic nyungc mbuo zuqc sienx Yesu, sienx dingc ninh nyei waac. Maiv gunv meih mbuo mangc maiv buatc Yesu, meih mbuo yaac sienx ninh. Naaiv sienx joux waac naaiv maaih eix leiz gorngv bungx hnyouv ninh, mbuo trust ninh. Mbuo buangh zuqc kouv naanc, zuqc seix, zuqc hoic nyei jauv, zuqc ziex nyungc naaic, mbuo zuqc bungx hnyouv Yesu gorngv nyei waac. Yesu ninh gorngv yiem Ging-Sou yiem Lomaa Sou da'betv zaang 28 yiemc gorngv, mv gunv gorngv mbuo hiuv duqv dingc, Ging-Sou gorngv mbuo hiuv dingc nyungc-nyungc cuotv daaih bun mbuo duqv longx. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo buatc dingc oc. Maaih deix jauv naaic yiem mbuo maengc cuotv daaih mbuo buatc naaic gengh buatc mv longx yaac aav. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv se sienx fim oc. Mbuo bungx hnyouv ninh laengz nyei waac eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo hiuv dingc, mv zeiz gorngv mbuo buatc dingc. Mbuo buangh zuqc sic, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc ziex nyungc kuonx naanc naaic, mbuo buatc nyei sic naaic gengh, hnangv yie gorngv lorqc, mbuo buatc naaic mv zaaic lorqc, hnamv zaaic. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo hiuv dingc. Mbuo hiuv dingc nzunc baav mbuo mangc mv buatc hnangv naaic. Zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor buangh zuqc, Mv baac mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih naaic bun mbuo duqv longx, hnangv Ging-Sou gorngv nor. Sienx fim se sienx dingc Ziouv nyei waac, mv gunv gorngv mbuo buatc cuotv daaih nyei mv doix Ging-Sou. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, mv baac mbuo buatc cuotv daaih yiem mbuo maengc buatc mv doix naaic, mv baac mbuo sienx Ging-Sou nyei waac. Eix leiz naaic hnangv nor, mbuo bungx hnyouv Ging-Sou nyei waac. Mbuo hnamv Yesu nor, mbuo sienx Yesu nyei waac. Mbuo bungx hnyouv Yesu nyei waac. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Jiez gorn orqc, mbuo buangh zuqc kouv naanc, siouc kouv nyei jauv, seix nyei zuqc sinx zuqc seix ziex nyungc naaic, mbuo zuqc hnamv Yesu. Mbuo zuqc bungx hnyouv Yesu, zuqc sienx Yesu. Meih mbuo sienx mienh gorngv nyei, naaiv yie naaic gaax mbuo, mbuo sienx mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei dorn, mbuo nyei mv gunv haaix nyungc baac mbuo funx mbuo nyei muoz-doic fai orqc, meih mbuo sienx ninh mbuo gorngv gorngv, O, yie hnamv meih. Mv baac ninh mbuo mv bungx hnyouv meih nyei fai orqc? Hnangv yie auv ninh gorngv mbuox yie, Yauh Sing aah, yie hnamv meih oc. Ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Mv baac liuz ninh mv bungx hnyouv yie orqc, yie gorngv nyei ninh mv bungx hnyouv. Hei, yie gorngv yie hnangv nor, ninh gorngv ninh mv bungx hnyouv, yie zuqc mangc gaax, yie zuqc zaah mangc gaax. Naaic haih hnangv nor fai? Meih auv meih nqox mv haih gorngv yie hnamv meih mv baac mv bungx hnyouv meih nyei aqv. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Yesu nyei mienh aah, mbuo zuqc bungx hnyouv ninh, mbuo zuqc sienx ninh, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac, zuqc ei ninh nyei waac. Biux mengh orqc, hnamv naaic biux mengh yiem bungx hnyouv. Mv bungx hnyouv naaic, mv haih sienx gorngv ninh mbuo hnamv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo gorngv, O, mbuo hnamv haic Tin-Hungh, mbuo baaux nzung gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mv baac Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuo zungv mv bungx hnyouv ninh. Mv haih orqc. Weic naaiv se gorngv mbuo zuqc seix, zuqc sinx, zuqc siouc kouv, caamx baav nyei, mbuo zuqc hnamv Yesu. Da'nyeic nyungc orqc, mbuo zuqc sienx Yesu, zuqc bungx hnyouv Yesu. Da'faam nyungc orqc, mbuo zuqc maaih orn-lorqc yiem Yesu. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, mv daaih gorngv mbuo sienx ninh gorngv, maaih orn-lorqc aqv. Maaih orn-lorqc aqv. Weic zuqc haaix nyungc ninh gorngv, meih mbuo mv buatc jiex ninh, mbuo yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc. Mbuo oix zuqc orn-lorqc yiem Yesu, zuqc seix zuqc siouc kouv naanc nyei ziangh hoc aqc duqv bun mbuo maaih orn-lorqc yiem sic. Ninh mv zeiz heuc mbuo maaih orn-lorqc yiem sic. Ninh heuc mbuo maaih orn-lorqc yiem Yesu. Zuqc seix, zuqc sinx, zuqc hoic, zuqc kouv naanc, zuqc buangh zuqc nyei sic naaic, aqc duqv bun mbuo maaih orn-lorqc yiem sic. Ging-Sou mv zeiz heuc mbuo maaih orn-lorqc yiem sic. Ging-Sou heuc mbuo maaih orn-lorqc yiem Yesu. Naaiv ganh nyungc gorqv. Naaiv ganh nyungc gorqv. Naaiv baengh orn hnangv naaiv, nzunc-nzunc zuqc seix, zuqc sinx, zuqc siouc kouv, tengx mbuo hoqc duqv yietc nyungc. Yietc nyungc se orqc, haaix nyungc orqc, yiem mbuo maengc orqc, nzunc-nzunc zuqc seix orqc, Tin-Hungh seix mbuo nyei, Tin-Hungh sinx mbuo nyei, mbuo kouv naanc nyei, mbuo zuqc hoqc duqv nyungc yiem mbuo nyei maengc. Yie bun mbuo mangc yiem Tin Deic Douh taux Laauc Yaangh Sou, yie nzamc deix bun mbuo mangc orqc, hnangv nyungc zeiv. Yiem wuov Tin Deic Douh Sou 22 zaang orqc, Apc^laa^ham ninh hoqc duqv nyungc nyei. Tin-Hungh gorngv heuc ninh dorh ninh dorn faaux gu'nguaaic mingh ziec bun Tin-Hungh. Mbuo buatc taux naaic gengh benx domh seix nyei jauv orqc. Dorh dorn faaux gu'nguaaic mingh seix weic zuqc biux mengh gorngv ninh muangx Tin-Hungh waac. Corc mbuo doqc Lomaa Sou lorqc, mbuo buatc mengh nyei. Ninh gengh dorh jienv ninh dorn faaux, ninh dorn gorngv, Die aac, yie buatc maaih zaangh maaih douz maaih ziex nyungc, mv baac ziec ga'naaiv yie haiz Tin-Hungh liuc leiz. Dorh faaux mingh zorqv ninh dorn bueix jienv, ninh gorngv ninh oix ziec ninh dorn aqv. Tin-Hungh gorngv, Mv zuqc aqv, yie buatc meih nyei sienx fim mi'aqv. Meih, yie seix meih nyei sienx fim buatc mi'aqv. Saeng-kuv yiem mv maengx dorh daaih ziec duqv mi'aqv. Apc^laa^ham ninh hoqc duqv haaix nyungc orqc? Hoqc duqv bungx hnyouv Ziouv, hoqc duqv muangx Ziouv nyei waac. Hnangv zorqv mbuo doqc taux orqc, yiem ganh norm dorngx hnangv Ndaa^ni^en Sou orqc, mbuo buatc taux mv deix buo dauh mienh lunx mienh. Haaix dauh mienh aah, zaangc zienh orqc, ninh mbuo zoux domh zienh daaih, lungh ndiev mienh gueic njiec baaix jien fouv, gueic njiec baaix dauh zienh. Mv baac mv deix buo dauh mienh mv baaix. Ninh mbuo gorngv hnangv nor mv baaix nor, dorh mv deix buo dauh mienh lunx mienh daaih dorh zoi njiec domh douz kuotv. Mienh mingh ga'hlen, dorh ninh mbuo zoi nyei mienh mingh taux ga'hlen, douz zungv zieqc daic nzengc ninh mbuo. Mv baac dorh ninh mbuo zoi bieqc gu'nyuoz liuz, mienh mangc buatc mv deix gu'nyuoz, yie mbuo zoi bieqc buo dauh niaa, ih zanc buatc maaih biei laanh mienh yiem gu'nyuoz. Biei laanh mienh yiem gu'nyuoz njoux ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv orqc, ninh mbuo mv gaengh zuqc dorh ninh gorngv, Yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux yie mbuo nyei. Se gorngv Tin-Hungh ginv njoux yie mbuo, yie mbuo yaac sienx ninh. Mv baac yie mbuo sienx dingc ninh haih njoux yie mbuo nyei. Tin-Hungh gengh njoux ninh mbuo orqc. Hnangv nor buatc taux ninh mbuo sienx fim. Mv daan hnangv, yiem Ging-Sou buangv nzengc Baulo nyei maengc, ziex dauh mienh nyei maengc. Ninh buangh zuqc, Baulo ninh buangh zuqc ceix baqv jienv ninh daux gaux buo nzunc. Ziouv gorngv mbuox ninh, Yie nyei en gaux bun meih, dongh meih mau nyei ziangh hoc meih gengh henv. Ninh mau nyei ziangh hoc ninh henv. Naaic gengh mv hnamv zaqc. Ninh zuqc kouv zuqc ceix baqv ninh nyei ziangh hoc naaic, dongh norm ziangh hoc ninh gengh henv, weic zuqc dongh norm ziangh hoc ninh bangc kaux Tin-Hungh camv jiex. Mbuo mau yiem mbuo ganh nyei qaqv, mbuo bangc kaux Tin-Hungh qaqv, dongh ninh henv jiex naaic. Ging-Sou buangv nzengc ziex kang yie nzamc mv hingh oc, mv maaih zuqc gorngv nzengc ziex norm dorngx. Mbuo zuqc maaih orn-lorqc yiem Yesu. Hnamv gorqv meih maaih nduqc dauh dorn hnangv, Tin-Hungh laengz jienv bun meih. Naaic meih hnangv naaiv gorngv oix zuqc dorh mingh ziec hnangv naaiv maaih orn-lorqc nyei naaiv. Meih gorngv meih zuqc oc, meih gan longx Tin-Hungh meih zuqc mingh zoi njiec naaiv, meih hnangv naaiv maaih orn-lorqc nyei naaiv. Mv zeiz orn-lorqc yiem sic, mv baac orn-lorqc yiem Yesu. Da'feix nyungc, oix zuqc bun sienx fim wuonv, weic mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux nyei mienh, biux mengh gorngv mbuo nyei sienx fim se yiem Yesu. Da'juov yiemc taux 12 yiemc hnangv nor, sienx kaux, mv zeiz sienx kaux sienx zipv. Hnamv Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo bungx hnyouv Yesu nyei mienh, maaih orn-lorqc yiem Yesu liuz, ninh mbuo nyei sienx fim naaic wuonv. Hnangv nor Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Naaic ninh mbuo hiuv duqv dingc oc, weic zuqc mbuo lingh wuonh duqv njoux. Naaiv se weic meih mbuo nyei sienx fim. Ninh mbuo duqv seix tin-dorngh nyei mueiz. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc naaic, dongh mbuo zuqc seix, zuqc siouc kouv, zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic, mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz yiem naaiv baamh gen. Maaih deix mienh ninh mbuo zuov taux tin-dorngh mbuo duqv seix mueiz oc. Mv baac maaih deix mienh dongh ninh mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo yiem baamh gen duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz. Mbuo buatc taux, buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo maengc aqv. Naaiv hnangv nor, Apc^laa^ham oc, mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv deix buo laanh mienh oc, mienh lunx mienh buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem douz gu'nyuoz. Baulo mbuo buatc ninh zong mienh zong ninh daic liuz, ninh aengx nangh daaih, buatc Tin-Hungh dorh ninh faaux taux da'faam nzangh tin-dorngh duqv buatc. Ninh mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz yiem kouv naanc nyei lungh ndiev, yiem kouv naanc, yiem zuqc seix zuqc sinx nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo mv zuqc sinx mv zuqc seix nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv duqv seix tin-dorngh nyei mueiz. Mv baac mbuo zuqc sinx zuqc seix, zuqc kouv naanc, zuqc douz sinx naaic bun mbuo douz mv sinx nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv buatc taux, mv duqv seix taux tin-dorngh nyei mueiz. Weic naaiv mbuo buatc taux Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'ziepc yiemc gorngv, douc waac mienh gorngv taux Tin-Hungh oix bun meih mbuo nyei en, ninh mbuo longx-longx nyei zaah mangc, yaac lorz, ninh gorngv yaac zimh lorz naaiv deix en. Yiem Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'ziepc yiemc taux 12 yiemc, Bide biux mengh taux njoux en nyei njang-laangc. Ninh gorngv njoux en nyei njang-laangc naaic, ninh gorngv zinh ndaangc njoux en dongh mbuo Tin-Hungh siou jienv weic bun mbuo naaic, mv zeiz ih zanc hnangv. Yiem loz-ngaengc waac douc waac mienh yaac lorz taux naaiv. Yiem Singx Lingh yaac bun mbuo hiuv duqv taux naaiv. Douc waac mienh yiem Gong-Zoh Sou, mv deix Gong-Zoh yaac gorngv taux naaiv. Fin-mienh naaic mangc taux naaiv. Ninh gorngv douc waac mienh yiem loz-ngaengc waac naaic, ninh mbuo sienx Tin-Hungh laengz nyei waac. Sienx gorngv Tin-Hungh oix paaiv Yesu daaih, ninh mbuo duqv njoux. Hnangv mbuo doqc Hipv^lu Sou 11 zaang mbuo buatc buangv nzengc oc. Yietc zungv sienx fim nyei mienh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh mbuo ziouc duqv njoux. Corc mbuo doqc Hipv^lu Sou 11 zaang mbuo buatc nyei, Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 11 yiemc gorngv, naaiv deix mienh maaih Giduc Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei gu'nyuoz jaa-ndaangc gorngv Giduc oix zuqc siouc kouv, mv baac nqa'haav oix duqv njang-laangc. Ninh mbuo qaqv zaah mangc naaiv deix sic taux haaix zanc cuotv, oix hnangv haaix nor cuotv. Douc waac mienh duqv Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv gorngv mengh mbuox taux ninh mbuo gorngv, Yesu oix zuqc siouc kouv, Yesu oix zuqc daic, Yesu oix zuqc nangh daaih. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh, mbuo daaih zuqc zuotc mbuo nyei nyungc, zuotc Ziouv nyei nyungc. Naaiv se benx kuv fienx oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang, Yesu zuqc daic, biopv jienv da'faam hnoi nangh daaih. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo yaac hnangv naaic. Ninh gorngv leiz naaiv douc waac mienh naaic, ninh mbuo fiev mbuo buatc oc. Weic naaiv mbuo buatc taux oc, dongh Yesu doz benx baamh mienh nyei ziangh hoc, dongh dong bung maaih cong-mengh nyei mienh oc, ninh mbuo haih zaah Ging-Sou, ninh mbuo haih mangc, ninh mbuo haih funx, ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo ziouc mingh lorz Yesu zaangc. Ninh mbuo hiuv duqv hnangv nor weic zuqc ninh mbuo haih zaah Ging-Sou hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 12 yiemc gorngv, Tin-Hungh bun naaiv deix douc waac mienh hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei gong se maiv zeiz weic tengx ninh mbuo ganh, se weic tengx meih mbuo. Ninh mbuo douc yaac gorngv nyei sic bun meih mbuo ih zanc haiz nyei mienh haih zunh kuv fienx bun meih mbuo. Naaiv deix kuv fienx, naaiv deix zunh kuv fienx nyei mienh yaac kaux yiem tin-dorngh paaiv daaih nyei Singx Lingh zunh. Liemh fin-mienh yaac oix hiuv duqv naaiv deix sic. Eix leiz se douc waac mienh fiev gorngv taux Yesu oix daaih njoux ninh mbuo. Sienx Yesu mienh oc, mbuo haih duqv njoux oc, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Yesu daaih liuz ih zanc oc, mbuo sienx kaux Yesu zoux ziangx nyei gong. Ninh gorngv, zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo sienx gorngv Yesu oix daaih njoux, ninh mbuo duqv njoux. Yiem Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, ih zanc oc, ninh mbuo douc, ninh mbuo zunh nyei gorngv taux mbuo Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo sienx kaux Yesu mbuo ziouc duqv njoux weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Ninh gorngv weic mbuo nyei sienx fim mbuo duqv njoux. Ninh gorngv liemh yietc zungv zuov jienv. Lomaa Sou mbuo doqc jienv mingh gorngv, weic zuqc nyungc-nyungc zeix daaih weic Aa^ndam zoux zuiz oc, mouz laanh benx zuiz-mienh, yietc zungv njunh jienv diev jienv. Mv baac weic zuqc Yesu zoux horpc, yietc zungv duqv njoux nyei, mbuo zuov duqv taux norm hnoi dongh Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo zuqc seix, zuqc siouc kouv naanc caamx baav, se sinx mbuo nyei sienx fim. Jangx jienv oc, Tin-Hungh seix mbuo naaic, ninh test mbuo naaic, oix bun mbuo duqv longx, bun mbuo sienx gauh wuonv. Hnangv jiem nor, jaa longc douz buov jaa zien. Tin-Hungh naaic hnangv nor seix. Weic Tin-Hungh longc sic sinx mbuo nyei sienx fim, weic oix mbuo mbenc ziangx yiem tin-dorngh. Se gorngv mbuo mv zuqc sic sinx mbuo nyei sienx fim naaic, mbuo mv mbenc mbuo nyei maengc taux tin-dorngh. Weic naaiv se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Yiem mbuo zuqc seix zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, mbuo maaih orn-lorqc yiem Yesu, mv zeiz maaih orn-lorqc yiem sic. Maiv maaih mienh oix buangh zuqc sic. Mv baac sic naaic sinx mbuo, mbuo yaac haih maaih orn-lorqc yiem Yesu, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo haih maaih baengh orn yiem sic mbu'ndongx weic mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo. Naaiv naaic gorngv Yesu zoux Ziouv naaic hnangv nor, mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv. Maaih eix leiz gorngv mbuo maaih sic yiem mbuo nyei maengc mv baac maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei, beu jienv mbuo, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix yiem naaiv baamh gen, weic mbuo maaih Ziouv nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaiv mbuo dauh baav mienh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic gengh hieh nyei sic, dongh zoqc nyei mienh buangh zuqc, mv gunv baengc fai mv gunv zuqc hoic jauv fai hnangv nor. Corc ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gengh duqv seix mv dien Tin-Hungh nyei mueix, buatc deix Tin-Hungh nyei qaqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Bide kuinx yaac orn sienx Yesu nyei mienh weic ninh mbuo duqv siang-yungz jiex daaih. Ninh mbuo yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc ninh mbuo hnamv nyei dorngx naaic se yiem Yesu. Maaih lamh hnamv yiem Yesu, weic Yesu liouh jienv orqc bun ninh mbuo, dongh mv haih mietc, mv haih zitc, mv haih huv, mv haih waaic, mv haih ndortv nyei njoux en yiem wuov tin-dorngh weic ninh mbuo. Hiuv duqv Tin-Hungh orqc, hiuv duqv naaiv gengh zuov mv taux mbuo buangh tin-dorngh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ei Ging-Sou mienh, mbuo mv haih ndortv njoux en, corc mbuo gengh duqv njoux nyei mienh. Weic zuqc Tin-Hungh liouh ziangx hnangv Yesu gorngv yiem E^fe^so Sou nor, mbuo yiem jienv ninh nyei buoz-zaangc orv. Ninh gorngv yiem Yo^han Sou fih hnangv nyei orqc, haaix dauh mienh yiem jienv ninh buoz-zaangc orv, maiv mienh caangv duqv. Yiem E^fe^so ninh gorngv Tin-Hungh ninh njiec dingc. Singx Lingh njiec dingc daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz. Hiuv duqv naaiv gengh hnangv yie gorngv nor, sienx Yesu mienh corc mbuo gengh hiuv duqv deix jauv, hiuv duqv dienv taux tin-dorngh nyei jauv, mbuo gengh zuov mv duqv taux tin-dorngh. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv oix mingh tin-dorngh weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv tin-dorngh ndongc haaix longx, mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo se oix yiem naaiv baamh gen hnangv. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv tin-dorngh nyei mienh naaic, ninh mbuo mangc mv duqv taux wuov. Mv baac dongh ninh mbuo mv gaengh taux wuov ziouc yiem naaiv baamh gen ninh mbuo yaac ziangh buangv nyei. Mv gunv ninh mbuo ziangh hoc nangv fai ndaauv, ninh mbuo ziangh buangv ninh mbuo nyei maengc nyei. Yie mv hiuv duqv gorngv ih hnoi meih mbuo maaih haaix nyungc douz sinx mbuo nyei sienx fim, fai gorngv mbuo buangh haaix nyungc seix meih mbuo, sinx meih mbuo, haaix nyungc bun mbuo siouc kouv naanc. Mv baac yie hiuv duqv yietc nyungc orqc, naaiv se caamx baav hnangv. Weic zuqc yiem wuov tin-dorngh dongh yietc liuz yiem nyei dorngx naaic, mbuo mv zuqc mi'aqv. Se gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh, longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih mienh, mbuo buangh sic naaiv baamh gen naaic caamx baav hnangv. Taux tin-dorngh mbuo mv zuqc. Mv baac se gorngv mbuo mv sienx kaux Yesu orqc, yiem naaiv baamh gen deix baav mbuo duqv njien-youh nyei, mbuo mv zuqc maaih haaix nyungc sic, mv zuqc maaih haaix nyungc seix, mv zuqc maaih haaix nyungc kouv naanc kuonx naanc. Yiem naaiv baamh gen caamx baav duqv njien-youh nyei. Mv baac mbuo nzuonx seix mingh, yietc liuz zuqc kouv dongh mbuo yiem nyei dorngx, deic nyuoqc hnangv nor kouv, dongh bungx sing bungx qiex nyei dorngx. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh lorqc, mbuo gengh oix zuqc fingv jiez daaih, zuqc nyie jiez daaih mbuox dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, gengh zuqc dongh naaiv jienv mbuox ninh mbuo taux naaic. Se gorngv haaix zanc mbuo haiz gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh nzuonx seix, mv gunv gorngv ninh mbuo yiem baamh gen caamx baav kouv, caamx baav njien-youh naaic mv jienv, mv baac yietc liuz yietc seix kouv. Mbuo gengh zuqc cauv fiem taux naaic. Mbuo jangx jienv orqc, hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv baamh gen naaiv caamx baav mbuo haih zuqc duqv njien-youh, caamx baav mbuo kouv mv baac mv maaih haaix nyungc beiv taux tin-dorngh. Yiem tin-dorngh mbuo buatc yietc liuz caux Ziouv yiem. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, yaac maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Yiem naaiv baamh gen ih zanc mbuo buangh nyei oc, mv haih beiv duqv taux dangh. Baulo ninh se daaih gorngv, yiem naaiv baamh gen mbuo buangh nyei kouv naanc mv haih beiv duqv taux yietc dangh, mv haih fungc beiv duqv taux yietc dangh dongh mbuo duqv orn-lorqc yiem tin-dorngh. Ih hnoi mbuo haih caux Ziouv jiu tong, tong taux ninh nyei waac, bun Ziouv nyei waac liepc wuonv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo jaa hiuv duqv Ziouv, bun mbuo jaa haih hnamv Ziouv, jaa haih bungx hnyouv Ziouv, jaa haih ei Ziouv. Dongh mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc, zuqc siouc kouv naanc nyei ziangh hoc, zuqc sinx nyei ziangh hoc, mbuo haih longc qangx caux Ziouv jiu tong yiem Ziouv nyei waac. Tin-Hungh seix mbuo weic sinx mbuo nyei sienx fim. Mv zeiz hnangv Saadaan seix mbuo, oix nduov mbuo cai Tin-Hungh waac leih go Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv ninh seix mbuo weic bun mbuo hnangv njaaux sou nyei mienh, ninh mbuo seix ninh mbuo nyei horqc saeng weic zuqc ninh mbuo oix ninh mbuo horqc saeng hoqc dongh ninh mbuo njaaux nyei. Ninh mbuo njaaux liuz oix zuqc ninh mbuo hoqc, ninh mbuo jangx taux haaix nyungc, ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc, oix ninh mbuo gorngv nzuonx daaih bun ninh mbuo hoqc duqv nyei. Mv zeiz gorngv oix bun ninh mbuo ndortv, mv baac ninh mbuo oix hoqc bun ninh mbuo duqv faaux. Haaix nyungc dongh ninh mbuo mv hiuv nyei, ninh mbuo oix zuqc hoqc camv faaux. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh. Siang-yungz jiex daaih mienh za'gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih yietc liuz nyei hnamv, weic zuqc mv nyungc hnamv naaiv yietc liuz nyei Ziouv bun daaih, mbuo se daaih maaih lamh hnamv. Mv zeiz yietc liuz nyei Tin-Hungh naaic mv haih bun mbuo maaih yietc liuz nyei maaih lamh hnamv. Hnangv naaic oc, mbuo nyei maaih lamh hnamv se yiem haaix? Mbuo nyei hnamv se yiem haaix dauh? Mbuo nyei maaih lamh hnamv se yiem haaix ndau? Aav dangh hnangv mbuo baaux nyei nzung nor, zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, weic yie mbuo siang-yungz jiex daaih. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv yiem Yesu, maaih lamh kaux dorngx yiem Yesu. Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen naaiv mouz laanh mienh zoqc deix camv deix, zuqc seix, zuqc sinx, zuqc kouv naanc, zuqc kuonx naanc. Mv baac hnangv Ging-Sou gorngv jienv mengh, naaiv se caamx baav bun yie mbuo sienx Yesu nyei mienh. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen zuqc caamx baav kouv naanc se gauh longx weic yie mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Liuz yietc liuz yietc seix duqv njien-youh orn-lorqc caux Tin-Hungh naaic gauh longx jiex, maiv maaih haaix nyungc beiv taux naaic. Mv baac se gorngv yie mbuo douh yiem naaiv baamh gen caamx baav njien-youh, mv baac yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv, yie mbuo mv gengh siang-yungz jiex daaih. Liuz yietc seix zuqc leih Ziouv, yietc seix zuqc kouv gengh mv zic, hnamv maiv nzuonx, maiv haih nzuonx mingh yienc. Ging-Sou ninh gorngv bungx sing bungx qiex nyiemv maiv haih noic mv duqv. Weic naaiv Zaangc Diex bun yie mbuo nyie daaih, bun yie mbuo kauv yie mbuo ganh nyei hnyouv, zaah yie mbuo nyei maengc, mangc gaax yie mbuo za'gengh zien-zien sienx Yesu nyei fai. Mangc gaax Yesu zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc nyei fai. Yie mbuo nyei maengc yie mbuo mbuoqc Yesu, mbuoqc Ziouv nyei waac gunv nyei fai. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv longc Singx Lingh tengx yie mbuo kauv yie mbuo ganh nyei maengc, zaah yie mbuo ganh nyei maengc, dongh yie mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc, maaih zengc njiec nyei qangx, maaih zengc njiec nyei maengc, bun yie mbuo ziangh weic Ziouv, longc weic Ziouv, weic zuqc yie mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Yie mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Mv baac ih hnoi yie mbuo maaih nyei, bun yie mbuo longc weic Ziouv, weic Ziouv nyei mienh, weic Ziouv nyei mbuox. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.